A mi ruac ni gɔɔydɛ kä tëë rɛy luthä la dee la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɣän ma mual diaal kɛ jɛ. Kä kɔn kɔn Nuɛr kä ŋuan kɛ ɣöö guic kɔn te ruac la ruac kɛ kɔn. Ɛ ɣöö tëë gaat gɔw kɛ gaat jiäk, tëë gaat tekɛ luth kɛ gaat thil luth. Ci raan dual kɛ ɣöö ciek ɛmɔ wa̱c jɛ kueth. I̱ kɛ ɣöö jɛn dee pa̱r kɛ maar. Ɛ Kuoth Nhial puɔthɛ gat ɛ tɔɔt ɛmɛ gat dee Kuäär Yecu Kritho jɛ puɔthɛ. Ca rɔ̱dan nyɔk ɛ jiɛn canɛ wä kä bidio dɔ̱diɛn ɛmɛni. Kɛ ɣän mama mual diaal lɔcdä la tɛth ɛ kɛ ram mi ci mi gua̱a̱ la̱t la jak guɛc ɛmɛ cɛ la̱t ɔ te leni yɛ kä do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr leni jɛ kärɔɔdɛ. Leni yɛ kä do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Kɔn ɣän wä kɔn rɔ mat kɛl la rial ɛl dhol tɔɔt ɛmɔni. Wä kɔn rɔ moc kɛ unity. Wanɛ bɛ raal la do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr ni ɛ liadan cɛ bi diet ɛlɔ̱ŋ. Mɛ nakä kɔn ɛ jɛn ɣöö ɛn ŋak a lar ŋak ŋu nak na cinä dee na nyieny kɛ kumɛ kum mi lo̱k yɛ. Ŋu yɛ lät kɔn ɛ kumɛ kumɛ South Sudan ɛ kɔn lät kä ŋu. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn i̱ ca naŋ ɣöö ba kɔk kɛ kuak. Dunɔ nɛ diaal ɛ kuaar ba gaat thi̱n ku ka wec Nuɔ̱ɔ̱ri ka ŋa̱c ɛ kɛn kä cikɛ bia ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ bä la̱r Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛ ji̱ diaal ti yɛ lɔc jiɛn la̱th ni mi̱eth thi̱n dum ma jɛ Kuoth bi lɔc jiɛn thiam. Ɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri carɛ kɛn. Ko̱o̱ŋ ɣöö kɛn cikɛ bi ma̱a̱r i̱ ja̱a̱ŋ kul kul ko̱o̱ŋ te thilɛ ja̱a̱ŋ mi Nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔr. Ja̱a̱ŋ diaal cikɛ cuɔ̱ŋ kä muɔk kɛ kui̱ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Kä i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r bäl kɛ kui̱ mi̱eth. A jɛn in dee lar Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱rɛ nɔ ɣöö nɛy di jiee diaal. Bɛ kɛ moc a thibukɛ duɔ̱p dueerɛ. Bi gat a biɛ ŋa̱c ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ duun ɛmɔ bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ biɛ gaŋ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ti kɔn i̱ ca naŋ ɣöö ba kɔk kɛ kuak. Guɛcɛ riet ɛ gɔaa ca ku lar ɛ gatdɛ riak ɛmɔ kɛnɛ lam ni kɛ cɛ wä Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rɛ dee kulɛ wä lɔcdiɛn. Kɛ kɛn gat ja̱a̱n diaal yɛ cuɔ̱ŋ ala ja̱a̱ŋ a ciɛ ka kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. A ko̱rndiɛn ti mɛ tɛ̈r kɛ mɔ ni ja̱a̱n ni kɛ ca Nuɛri näk. Kualɛ ti̱i̱ni ji̱ ji̱n gatdä ɛ ko̱rndiɛn tɛ̈r kɛ mɔ ja̱a̱ŋ a ti mɛ kɛ ca Nuɛri ca kɛ näk. Ɛn i̱ cuŋ kɛn dhɔriɛn ala ja̱a̱ŋ. Kä Nuɛri ku kɛ rɔ la kɔaŋ nɛy ti cär kɛ kɛ kä näk kɛn kɛ. Ciɛ dhol rat ɛ pay ruac pan kä jɛ buɔt ɛ pan ɛ wän ɛ buɔt ɛ pay näk mi pay jiɛn wi̱i̱dan. Duŋ ɛ na duŋ ɛ ja̱a̱ŋ tekɛ maar kɛ ji̱ dhɔran gua̱a̱mɔ ni ca dee lɛ näk. Ɛn buɔt. Kɛn ca näk ca gan wee thi̱n a näk ni ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Jɛn dee go̱r ɛn ɣöö dee bä lat riet gat dee riak mi cä wee tiɛmɛ kä lɔcdä la jiɛthɛ. Kä jɛ la tiɛmɛ gat dee riak duŋ ŋot ɛ tëk tëk dee Nuɛr ɛ ka̱m raar rɛy rikä mi di̱t i̱ cikɛ jäk. Dee Nuɛr ɛ ka̱m raar rɛy rikä. Kä cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn Nuɛr banɛ dual dual kɔn la ruacni kɛn kä midia baŋ kä ci kɛn ko̱o̱t tɛr banɛ kɛ ku guic. Kä banɛ kɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö dual dual diaal bi ku ben jɔɔc bi raar ɛ liak ɛ nɛy ti jiäkni kɛn kä puɔ̱ny ɛ jɛn gul jiäkni jɛn ɛnɔ. Ca wä ji̱ rɛy riet ni Kuɔth ɛ wa kɔn ɛ guic ni jiath mi te wanɛ bi kulɛ nɛn ɛ gua̱a̱ bi thuɔ̱k thuɔ̱r mi wandä muɔɔr bi ɛ kulɛ ɣä ka̱m raan ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Yɛn nɛy ni la ruac i̱ ŋak ni te di jiäkni kɛn kɔn ɛ guic ni jiath mi te wandu. Bi kulɛ nɛn ɛ gua̱a̱ bi thuɔ̱k thuɔ̱r wandä muɔɔr bi ɛ kulɛ ŋɔ mi käm jɛ raar. Jɛ riet ɛmɛ ca lar ɛ dho̱l ɛmɛn ɣöö kɔn ca rɔ̱dan moc kɛ unity mi la unity Nuäärä. Bɛ kɔn kulɛ naŋ. Ca näk kä Pangak banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä, ca näk kä Ji̱käny banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä, ca näk kä Lɔw Nuäär banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä, ca näk kä Bentiu banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä. Kɔn a kɔn ni ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. A ca bä lɔcdan kɛ duŋ yio̱o̱nɛ. Ɛn duŋ kɔn i̱ yio̱w tɛn mama mual diaal dee ŋä moc kɛ yio̱w. Ɛn la buɔ̱rɛ kɛ ruac kɛ wäär kɛnɛ cäŋ nɛr ɛ tämɛ kɛ naath. Ti jiɔk ŋä mɛ te ji̱ mɔ kä midia dee yɛ päl. Kä jiɔk ŋä ji̱n i̱ cunɛ kueth i̱ kɔn kɔn ji̱ cieŋ. Cɛ jiɔk bi yɛ kueth kɔn ŋot yɛn te yɛn i̱ kui̱ thɛl bä. Niɛn i̱ wän ŋa̱c jiɛ ŋa̱c ni ɣɔt dɔ̱ŋ mi cä wä ro̱l buny ro̱l buny gul ɛ gɔaa kɛ ŋä cɛ gul gɔaa kɛ ŋä ro̱l buny. Kä jɛn ɣɔw bi Nuääri bikɛ tëk. Mɛn ɛ but kä la bidio nɔ kɛ wäär kɛnɛ cieŋ nɛr ɛ ɣɔw dhɔn Nuäär a ci te rɛy yakä. Kä mo̱o̱k kɔrä kä bä tet kɛl ban mɛ tekɛ ja̱ŋ ɛ ban ɛ thuk. Dee ɣɔw lan i̱ ɣɔw cɔl ɛn a riɛk ɛ ja̱ŋ. Jɛ la nhɔakä rɛy riet ni Kuɔth kɛ ɣöö cɛ la rɛy riet ni Kuɔth ni ɣöö mi ca lɔcdu jɛ lɔcdu lɔcdu bi lɛp bi jɛ bɛ lat ɛ ba bi liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba ruac kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kä midia lo̱k kä ja̱ŋ ɛ lo̱k mi jiääk. Ciɛŋ ram kɛl mi dee maar kɛ ja̱ŋ. Kä lo̱k kä mɛ Nuäär kui̱ ja̱a̱n ni ci ja̱a̱ŋ kärɔ ni Nuäär kui̱ ja̱a̱n ni lo̱k kɛ lo̱k mi jiääk cɛ la ni kä wäl wäl. Ɛn ɣöö cɛ dee lar malɛ kɛ te nɛmɛni. Ci ŋän ka guic ciɛ na. Rɛy waŋni cän guic ciɛ na. Köŋä rɛy tëkädä känɛ ŋä jakä guuy. Bä guuy ni duŋ ram mi cär kä ŋä. Rɛy tëkädä känɛ ŋä jakä li̱i̱m. Ŋuɔ̱t di bä li̱i̱m ni duŋ ram mi cär kä ŋä. Tëkä kä mi cä lat kɛ tenä. Ɛnɔnɔ kä känɛ la rɛy tëkädä. Mɛ kar kä ci kɛn bi te nɔnɔ bi wa guuy ni nɛy wä nɛy nɛy di kɔ̱kiɛn wä nɛy kɛ li̱em kɛ ŋuak. Ca kɔn jiö ba ŋi̱i̱c da̱a̱t ka̱n gaat kɛ ŋi̱eec kɛ guuy ɛ ɣɔw te mɔnh bɛc bɛc ɛ kɛn ɛ gui̱cni puɔ̱nydɛ. Nɛy diaal ɛ guɔ̱ɔ̱cni kɛn kulɛ gui̱c tɔ̱ kä ja̱a̱ŋ. Ala wut mi di̱i̱t mi raan a gui̱ni kä media wëë puec wärä guɔ̱ŋ nyam cäl pä iläŋ a jiök ko̱ bɛ kulɛ moc kɛ kuän. Cɛ dee lat. Dɔ̱ŋ nuäärä nɛmɛ ci ŋändä li̱m thi̱n. Kɛ Kuoth nuäärä cɛ nuäärä cakɛ la wuni. Mëë ci lɔc nuäärä gɛy a gɛy ni kɛ kɛ mi di̱t ɛ ca tueth kɛ wun mi cɔal ma kuec luɛl. Mi ca tueth kɛ wun mi cɔal Salva Kiir. Mi ci lɔc lɛn a jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ tekɛ kɛn gat i̱ kui̱ ja̱a̱ni. Ɛn ɣöö kɛn nɛy tueth kɛn kɛ. Ɛn dee jiök rɔ dhɔn weri mi gɔaa ka̱m rɔ̱dan kɛ yun ti cɛt mi ya nyuɔth ɛ gatdä nɛmɛni. Ɛn ɣöö tiɛ kɛ wun da̱ŋ ŋuan ca jiötdiɛn ca cɛ jiötdiɛn wä cukɛ rɔ rɔk cɛ kɛ nuäär kä ŋuan. Kɔn mɔ kɔn rɔ kɛ wä lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛ dhɔran banɛ nɛn bi ben gɔaa. Ni kä Ethiopia kɔn ca näk riet ɛmɛ te bärɔni. Kɛ canɛ thuk liŋ tämɛ cikɛ raan näk kä Yitäŋ mi wa tiɛ puɔl ni kulɛ jiɛn thaar pam bäkɛ ni a ram kɛl bɛ niɔk ɛ näk kä kɛ. Nɛmɛ mi go̱o̱r ruac mi gɔaa kä go̱o̱r ɛ car mi di̱i̱t. Ji̱n puɔ̱ni mi tiɛm mi lo̱k kä dee muɔɔr kiɛ nyimuɔɔr pa̱a̱r rɔɔdun kä ko̱r kä riɛk mi di̱i̱t ɛn ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛrɛ kɛ gua̱n tɛɛrɛ ja̱ŋ. Gua̱n tɛɛr la gua̱n tɛɛrɛ ŋa̱c jɛ wut jäŋä. Ɛn thuk do̱rä kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr jɛn gua̱n tɛɛrɛ ci gua̱n tɛɛrɛ a nuäär rɛy tëkä dee thilɛ gat nuäär mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee cukɛ gua̱c kä media mɛn i̱ cɛ bä tuɔ̱k. Mɛ cäŋ banɛ media pälä ni. Ɛ ci dhɔran tekɛ mal bä raan ɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ dee mɛ lat ɛn guut i̱ kuänh dee kɛ wär ɛn cäŋ dɛr. Kɔ mɛ nɔŋ kä media näk gat nuäärä. Thilɛ mi nɔŋ media. Ni ɛ nuäärä yɛn kuäth ɛŋä la tɛth ni lɔcdɛ kɛ jɛ ko̱o̱th cɛ ram dee ŋä kueth go̱o̱r raan gua̱n ni kueth ji̱ do̱ru. Ɛn ci ja̱ŋ ɛ dee kueth yɛn ɛ yɛn ɛ ni ja̱ŋ mɛ ran ɛn ɛ gak kä media. Ɛ jɛ ram mi dee duŋdɛ luɔc kɛ ɣöö jɛ nöŋ ɛn ɛ tɛth. Ku gat nuäärä mɛ daam ni ŋän. Dee duŋdɛ ku la luɔc kɛ ŋu. Ku mi nyɛ nuäärä mɛ daam ni ŋän. Dee duŋdɛ ku la luɔc kɛ ŋu wec gua̱a̱r. Thilɛ mi dee luɔc duŋdɛ kɛ ŋa̱c jɛ nyaadɛ ŋa̱c jɛ gatdɛ. A dhɔl nuäärä a bä kɛɛl gaatkä dhɔran a bä kɛɛl. Nuäär ba cuɔ̱ŋ ni kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl. Ca kɔn jiök ɔ gatdan gatdan dan cɛ jiöm ni cɛ puɔt cɛ kɔn jiök i̱ yɛn i̱ pal i̱ kui̱dä man i̱ dapä. Cɛ kɔn jiök i̱ yɛn i̱ pal i̱ kui̱dä. Ɛn ɛŋä wa rɛɛt kɛ mal. Banɛ pal kɛ kui̱dɛ jiöm ni mi cɛ puɔt. Ɛ kuoth cuŋni ɛ muɔc ɛ kɛ dɔktɔr mi gua̱a̱ mi biɛ rɛɛn i̱ mal i̱ bɛ luny kä kɔn bɛ kɔn ben jiök i̱ mama ni ci lɔcdä tɛɛth. Wec gua̱a̱r ɛn gua̱a̱. Kömɛ cia thiec i̱ ciötdä ci Kuoth cuŋni cäŋ ɛ luäk. Lam na pal nɛ gat kɔn diaal lɛ kä Libya tin te kä Tunis tin te kä Morocco ti la yian kɛ te thiec. Ɛ Kuoth Nhial kɛ la wa̱a̱ gaŋ kä thiec gua̱a̱th tekɛn thi̱n. Kömi ci raan wä luny jɔk la luny pa̱ny tɔ̱ɔ̱n jɔk. Thilɛ kɔn tɛ̈th lɔaac. Ɛ kɛn ɣöö bi go̱o̱r ɣöö bɛ lar kɔn kɔn dhɔn wärä mɛn gɔaa ka̱m nɛ rɔ̱dan kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl. Canɛ nɛn ɛ yun ti gua̱a̱ndan ɛ wä wa jiök nööŋ nɛy da̱ŋ ŋuan ci rɔ käp cikɛ rɔ käp bi bum. Dhɔn wärä mi wä rɔ käp bi bum. Thilɛ bä kɔn tɔl. Kä dee jiök wec nuɛrä mɛn gua̱a̱ ca̱r ëë duŋ ran ca wä luɔcdɛ biɛ kä Kuɔth Nhial. Ram ɛ guic ɛmɛ dhɔn nuɛrä ni ɣöö dee tet dhɔn nuɛrä dee ben ka̱m raar kɛ tetdä. Rɛy rik mi di̱t cikɛ jek kɛ ran Kuɔth Nhial ɛn ëë cärkɛ päk luäŋädu. Mi ti ɛ gua̱a̱m ɛ dee kɔn liɛm ŋuak thi̱n liɛm kɛ. Cucɛ pɛl. Ɛn ëë kuäär malä te kɛɛl kɛ yɛ gua̱n diaal i̱ yɛn thi̱n. Ci lɔc tɛth yɛn ɛ kä diaal i̱ ben thi̱n. A puɔ̱th Kua̱ran i̱ Yecu Kritho wa te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Kä ciöt Kuɔth ala Kuoth dho̱ran kɔn i̱ cual nuɛ̈r a te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Kɔn diaal lam na wanɛ kä media mi tëë mi kɔn ɛ rualni. Tëë mi ci dee ruëë wi̱cdɛ kɛ kui̱ gatdä mi ca yiɛn kä thiec jɛn. Cɛ ruac pan cɛ lar ɣöö jɛn i̱ ca yiɛn i̱ kua̱n i̱ thiak thiak ɛlɔ̱ŋ. Kɔn gat kä mɛ ri yɛn i̱ thiec jɛn ɛ cä lat pan kä bɛ nyɔk ɛ lat ɛ tämɛni. Jɛn luaac mi di̱i̱t duɔ̱ɔ̱p lam. South Sudan ëë cia ko̱ri kɛ diaal cia kä tɛr. Ci wut jiäŋä kɛ kui̱ny ŋuanidɛ. Ciɛ kui̱c ɣöö ci nueeri mi gɔaa lat kä South Sudan. South Sudan ëë ci man ni kɔn kɛ kap kɛ wuɔ̱thkiɛn ɛn ɛ kɛ nɛy mini. Ci wut jiäŋä jɛ kui̱c. South Sudan ëë man ni kɔn ɛ jiɛn kɛ wäär ba kä ji̱ ker rɛy niɛn ba jiök kuän ɛmɛ ɣɔ̱ɔ̱l lɛ kä ca lɛ kä ca cam ŋäth tämɛni. Ci ja̱a̱ŋ kɛ kui̱c. South Sudan ëë lat kɛ kɛ ɣɔɔ kɔn tëë la kä mi ni ja̱a̱n mi di̱i̱t ci ja̱a̱ŋ kɛ kui̱c. South Sudan ëë la dääk ni gaat kɛ buk kä gat ni bɛ bɛ wä kä dec bi ni mɛ dɔ̱th cä mɔ kä lɔ yɛn ci ja̱a̱ŋ kɛ kui̱c.